Komat ajoine lo kachesong nelitum? Karbi atum ehem avedetlo. Karbi atum elongle phelang avedetlo pu ajoine si itum pini kachesong karjap. Ta laso aphan ta pini Karbi atum ning isi pen kedoji pulo ta pini Karbi atum ning isi pen dopik kelang. Karbi avi alongsi kechokche kedo. Pini elongle phelang ta kithi ereng ahu keso ephan akangdik choi. Eman kave ahut pen dun Karbi atum ning isi pen do thekthelang. Dolo pulo tangte Karbi Anglong team CM pen danglok anuttin la council along kedo abangphu abangphi an ke adai che-en nangpo. Jongsi adai che-en-e pulo tangte nelitum ke council semi kaichokpo. Ke Karbi akhei akesung alangli chinine ma? Tangka poisa helo ma alangli kachini? La PGR VGR along kedo a-Bihari bang akhei atum aphan an ke alangli vote bank tong chibi ma? Laso apotsi alangli dak kengkan nangchejor haihe dan ma? Laso abangsi nelitum abang ipu angtung. Tangke, athang aphi ta nana lama dun avelang. Di aron ta kali atang kami, aning ta kachekhang ta tigun, aning ta kachekhang ta tigun. Karbi si jam le la an ke. ৰাজনীতি, তেওঁলোকে গোপনতে তেওঁলোকে মিতিৰালি আছে বুলি আমি ভাবিবলৈ আমি বাধ্য হৈছো। সেইকাৰণে তেওঁলোকে খিলঞ্জীয়াৰ আজি তেওঁলোকে এই 9 দিন আন্দোলন কৰি আছে, তেওঁলোকে নোখোৱা নোবোৱাকৈ তেওঁলোকে, কিন্তু আজি কোনো গণতান্ত্ৰিক তেওঁলোকে কোনো ব্যৱস্থাটো মানা নাই। সেয়েহে আমাৰ মুকলি প্ৰশ্ন ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰৰ বিভিন্ন কৰ্মকৰ্তাসকলক আমি জনাব বিচাৰো যে তেওঁলোকে এই জাতি মাটি ভেটি কৈ থকা, খিলঞ্জীয়া পক্ষ কৈ থকাখন এখন এইবিলাক তেওঁলোকে যোনবিলাক তেওঁলোকে শ্লোগান দিয়ে, এইবিলাক আঁতৰাব লাগে বুলি আমি ক'ব বিচাৰো। আৰু যোনটো PDR, VDR, এই PDR, VDR 2011 চনত ছুপ্ৰিম কোৰ্টে ৰায় দিছিলে, গোটেই ইণ্ডিয়াত বা অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত আজি PDR, VDR আন্দোলন তেওঁলোকে উচ্ছেদ কৰি থকা আমি লক্ষ্য কৰিছো। কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত কিয় নহয়? ইয়াত কি বুজায়? ইয়াত সেইটোৱে বুজায় যে তেওঁলোকৰ ৰাজনীতিৰ নিজৰ লাভালাভৰ কাৰণে আজি খিলঞ্জীয়া পক্ষত নাই। সেই কথাটো আমি ক'ব বিচাৰো। আপোনালোকৰ যোগেদি আৰু এটা মুকলি প্ৰশ্ন আমি অসমৰ বিভিন্ন দল সংগঠনক আমি ক'ব বিচাৰো যে আজি কাৰ্বি আংলঙৰ সমস্যা আজি প্ৰত্যেকটো অসমৰ সমস্যা বুলি তেওঁলোকে আমি চিন্তা কৰি তেওঁলোকে আগবাঢ়ি আহক বুলি আমি মুকলি প্ৰশ্ন তেওঁলোকৰ কাৰ্বি অসমৰ বিভিন্ন দল সংগঠনক আমি আপোনালোকৰ যোগেদি আহ্বান কৰিব বিচাৰিছো। আজি যদি এই আন্দোলন যদি তেওঁলোকে যদি নেমানে, তেতিয়াহ'লে আজি এই খিলঞ্জীয়া পিছ পৰি Kardom tum nanglitum, pini ke ni sirkep lo mate day 9 lo indefinite hunger strike. La indefinite hunger strike day 9 pen atumi an bang nelitum ta iphu karting karjap thik ka karjap abang ta kasiksak dolo tame ajak tum pulo lam ningjedet people alam kaningje ke kosonsi lam ningje unde ningjeje ta tokjedet lo mane all Karbi Anglong pen si monit kevang Dima Hasao pen ha Nagaon pen kevang atum do ha Sonapur pen kevang atum do mane neke ethe theni abang ke ingtangte ejakong le ave puta ningje nangkoklo, glucose en pen la ORS lahai doctor atum nangtoi ateng pen, law and order atum nangtoi ateng pensi lapusi enponbom lasi. Non abang ke drama pu kachipu nangji lapen kipuji abang ta ave pu pusi ningthelo, kachobai tangho pirthe lahai meme heno atum la sab anuttin ta din de ta ning chirui do pu pusi ningthelo. Non neliphan tame emehang kosonsi keheno ma, emek kosonsi chekrok ma, ingtur pen chenglok, ko-ansi kachungkring ma, chetheklong phronglo dak atum anta, tumi doctor lahai kadokave pensi BP low bomlo, sugar level tame ajak atum ke low atum lolo, si lahai kadokave pensi lason denglo si, tongsokot pen rat aphan isi kachiningri abang ke Karbi Anglong arat atok ano aphan athe lake party alam ta pupe, song alam ta pupe, dhorom alam ta pupe, ladak kachesong atum bangkep aphan pathe nangji pu alam ta pupe, bangkep aphan chini nangji pu alam ta pupe, bangkep aphan archu nangji, bangkep aphan ro nangji pu alam ta pupe, non abang ke a-Karbi Anglong si vir chokjut koklo apotsi a-Karbi Anglong arat si non abang ke charju seroi nangpo. Halaso kacharjusi non abangke kachesong lasi nelitum ke pharvetlo. Nelitum bangkep aphan vangvong pen nangchingkiji pu hala ke nelitum ke chingki thekthe. Bangkep aphan nangchingki aphansi pini chingki joi nangpo abangke hala nelitum kroikre. Chingkiji mene rat do nangpo, rong asar, recho, habe pinpo do nangpo, song hamphang atum do nangpo, halalo pulo tangte nelitum ta ahin pen ke la-ansi itum chingki halalo lasi. Karbi Anglong arat do-an atum tame laso a-video abang un-an, un-an, un-an share ik tha non adak adung arai ke non ilitum rak dai. Kedo adim ta itum hunger strike ta lason adim si kedolo, arlo chebeng choklo. Barpi barso ta aphi si dolo, Langchinglu adim ta aphi si itum siklo. Boundary wall arlo si chethap thotlo, laso boundary wall arlo ke itum ke hapu ta damlo, hapu ta damlo, hat tovar an itum ke damde lang ha kecheng pen ta. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum same klemji apot, klem pame pupu, rat aphan isi aseme pi pen lapen aphrang halaso lamchak sim ke choche junsi pusi dothiplo, keso ke-un-e ta pusi chepaningding ponbomsi pusi chelang ponbomlo pusi Karbi Anglong arat atok ano Karbi atum do-an aphanta mini badu a-party a-Karbi noi, badu asong Karbi noi, badu adhorom Karbi noi, ke ilitum Karbi atum ke jutkok kejut angdeng si nangdelo, laso kachesong ke lake PGR alam ke kali, isi alam klardak seme, laso kachesong alam ke lake PGR alam ke kali, laso kachesong alam ke lake pine longle patta chot kali, laso alam, kachesong lake Bokolia along eviction klemkle border alam ke chot kali, Karbi Anglong non ke jutkoklo, jut-etlo Karbi Anglong non. Lasi la Karbi Anglong jutkoklo si non ilitum kachari atum aphan kacharju nangpo, adon tin, arong tin, ahavar tin, Karbi pu atum an ke arju nangpo. Karju nangpo, apor arjujedet apotsi nangchongthuidet nang ta dojoi, nanglemdet ta dojoi, nangpartingdet ta dojoi. Apotsi non abangke karju nangpo aporlo. Apotsi, non halaso karjuji aphansi nelitum kan si thanlo la bangkep atum ke nelitum ke rat aphan ame kepaprang chot. Nelitum aphan nangkachingki nangji pu aphan ta kali, nelitum aphan nangro nangji nangchini nangji pu aphan ta kali. Dak ahok nelitum bangkep ladak nelitum hunger strike do atum an nelitum dak bangkep a-list ladak bi. Pi apotsi bi ma pulote nelitum aphan nangkapachiniji aphan kali. Tame in case lam kedokok na, lam kedo abangke ladak kaprek kaprek pen achar achar pen kevang atum dopik, achar achar pen dak nangkedun atum dopik, komat atum kecho atum ta do, mane atum kechoche atum ta do, ladak kedo pen komat atum kechobom atum ta do, la sami la bangkep atum abangke la purely hunger strike lo, mane halaso participants po halaso aphan chot mo non phit kopine lam kedokok na pu apotsi halalo. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan, ruithilem te asonlo, nelitum dak abangke Karbi arat aphan me kepaprang chot, nelitum aphan nangchingki nangji ke tame hala aso akesung, akesung Karbi akhei along non longle patta, longle nangnam longle pu atum ta nangnam, longle patta nangnam longle pu atum ta longle patta ke bang longvaretlo. Vot, lapen Karbi parok atum ta Karbi Anglong along longle phelang, longle patta nangcherai longle pu atum ason ke longle patta kelong ta bang joithumu. Longle patta non ta pibomlang, trading license ta pibomlang. Lahai kadokave non abangke Karbi Anglong along abangke non Karbi atum apharman kalidetlo, totally minority si non nangman-etlo ilitum. Totally minority nangman-etlo. Karbi atum ke non ke khei kerai pu kali ti. Non dak live kelang atum an isi alam abangke buji matha singme, lake itum future non laso a-generation ta itum siksak-etlo, sakuri kasiksak, kereng kasiksak, harlong kanghu pensi mudin mereng bom cholo, chainong kanghu pen, thengpi kanghu pensi, ilitum kadokave ta non abangke apiso so chepangreng atum laso angdengsi nanglerok non ke, athengpi ta avelo, aharlong ta avelo, achainong ta non abangke avelo. Apotsi Karbi Anglong arat angkangpi atum ta morning kangsam milur kekai aphansi choningriklo. Adon tin, ahavar tin, alongri tin, nanglitum milur kai pen, nanglitum, Facebook along tame nanglitum, isi digital isi, protest asonsi manpo, milur kai pen nanglitum isi a-post abang nanglitum chapdik tha, milur abang anuttin nangkai tha. Laso milur kekai ke lake nelitum bangkep apharman kali. Lapen nelitum amen ta nang-en-ikri. Nelitum amohor ta tarikri. Ladak bangkep aphan chingki nangji pu apharman le mohor ta ketar tha, nanglitum milur ta kekai nangji kali. La bangkep atum aphan chingki damnoi pu ta puri. La bangkep atum aphan pathenoi pu ta puri. Nanglitum milur kekai abangke Karbi Anglong non Karbi akhei si non ke nangjutkoklo. Karbi Anglong si non ke nangjutkoklo. Apotsi pini Karbi Anglong nangjutkok ason Karbi atum si kacha karju nangpo. Kacharju nangpo pu, halaso kacharju nangji pu akachesong, kachingri, halaso kachingri angthek abang kachepaklangji aphan. Laso angthek abang chepaklang-ik tha. Non abangke council kachari atum abang non abangke, aphan abang ilitum abangke karjuji si kethailo. Kopi nangkachari rong ma, koson keklem rong ma, longle patta pi pusi pi, longle patta kipi, trading license kipi, arnivang angtan pen bangso kevang, arnivang angtan pen bangso ladak nangkedo nangkethak pen non abangke ilitum council along ta Karbi atum ajakong avelo. Council along non abangke Karbi atum, pupo ho, kerengji avarsai ta longdunde bomtanglo. Karbi Anglong angkangpi along tame longle phelang ke bang si nangcherai thiplo. East West upelo, Karbi Anglong lote Karbi Anglong lo. Halaso abangsi non abangke la non akar ta kachari ta Karbi si kachari. A CM, EM, MP, MLA, Secretary, Mondol, SK, ARO, kadokave do-an ta Karbi atum saise. Lapen non abangke tame ke kesung ta Karbi, kepho ta Karbi, kithi ta Karbi, eman kave ta Karbi. Apotsi la methang angbong ason ke khei angbong si charjudak nangpo. Khei angbong si charjudak nangpo, lasi nelitum dak bangkep atum an ke laso kachingki along ke nanghang ponpe ta chok, labangke non Karbi Anglong nangjutkok ingsam klip anuttin adeng tur ave si non laso hunger strike pen kangchir kalang-et pen abang itum laso abang chechak nangkok ta arnisi pen chaso alam ta chethan-etlo pusi adon tin si ahokpet karju nang kopi apotsi lasondetlo. Anuttin ta Karbi Anglong along adon tin, ahavar tin, alongri tin Karbi pu atum an ke nang recho noi, rong asar noi, habe pinpo noi, rat chari klem abang noi, songjapo noi, rat keja abang noi, anuttin ta labang ke karju nangji alamthe lo. Ta non abang ke itum arju abang ave lasi, non abang ke itum lakhei nangjutkok non ejakong si Karbi Anglong nangrurai aphi ta jongsi arjujelang pulote mentu si karjulang nelitum. Apotsi nelitum bangkep amen nang-en nangne, nelitum bangkep aphan nangro nangne, nelitum bangkep aphan nangpachini ta nangne, nanglitum milur kekai abang ke isi kachingri angthek abang le chepaklanglo. Kalanglo, laso a-issue abang ke ahoklo, laso akachingri abang ke lake kenangsotlo, laso Karbi akhei akisung ke la ahokpet akisunglo pu halaso kisung, laso kisung abang ke lake ahokpet pu halaso abang le, nanglitum pu-iklo labang ke PGR chot kalilo, longle patta kipi, non hala ST aputhak talo, Karbi Anglong pen non dodun joilang ST kipi aputhak talo, lapen trading license kipi tangho, border alam ki tangho ni, aningkanvang border along along Karbi atum apran kedam nang, Karbi atum aman apeng kave, council bole voreng avarsai. Kaita jonghe le a-post ong le klangta Karbi atum ke phan pharo pen banghini si long chodi. Tangte pini council kekim kopisi ale kedolang. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum tame, non dak live nangkelang atum lapen nanglitum laso abang arong arong dak nangkelang atum an tame nanglitum donrap, jirpo jirpi nanglitum hem tame, tovar tame, field along tame, nahok tame nanglitum milur abang kai-ik tha. Milur abang kai pon-ik tha, la milur kekai ke kachingri, la milur kekai ke ning isi chepaklang aphan, la nelitum aphan nangchingki nangpo kali, rat aphan nangchingki nangpo pu abang. Nelitum aphan pu aphan choche junje atum aphan dam pen chingki nangpo aphan kalithe, rat aphan nangchingki nangpo pu abang. La phalalo, jasemet lasi kadokave do-an tame song dhorom party pu alam avelo, lasi anuttin tame laso abang ke non song amen chipupepin, dhorom amen chipupepin. Non itum ladak abang ke pini kachesong angdeng la-an si kephlaklo, Bithung pen kevang pu arat si chevang theklo, Rongkhang pen, Nilip pen, Lumbajong pen, Mahamaya pen, Korkanthi pen, Langhin pen si kevang pusi chevang thekrong lake, badu a-party asong le vang ta, songjapo le pu nang ta halaso songjapo ke mane arong kedo ke ma ho. Songjapo le vang ta mane arong asar kedo, adon mekar kedo, arong amen nangchethan le ladak vang inut Karbi pu pen, dak le lam nangchethan oi pu abang si, pu rong nelitum ke lasi, lapen anpar ke phlak athai ta avelo lapen, badu asongja le vangnoi, dak vangra nangli noi, ahemphu nangchekrong ladak, nelitum ke ahemphu ta chekrong kre pu ta pu-etlo. Lapen ajahak atum ta pulo, leader atum non rat kachitote ke aphong aphong chongthui chobai onglo pu ahok halas ta matha meme alam lo. Ahong, mane, aphong aphong kachobai kachongthui ongsi rat ta konane, konane, konane ke aning kebi dokok hala abang chinisi. Non ke halaso alam abang ta phardaklo. Rat aphan abang ta isi alam abang phardaklo. Lam kephar abang ke Karbi Anglong along aphong aphong kepho halaso kepho ongthun pen non nelitum abang ke, nelitum ke chingki ke pulo ke. Leader nanghok nelitum ke ja abang ta kali. Rat atum pen le chingki nang, rat aling lo pusi lasi pukoklo lasi. Rat pensi edon inut nanglo kacharli theknoi, thekthenoi, kopi apotlo. Ne longle pi apotlo nangkekonpi ke, ne pai aphan pi apotlo nangkelang arempi, ne pai aphan pi apotlo aman nangkejor ke. Halaso abang ke jonghe lo thekthe abang ta, anu kangthong amek kave abang ta, laso abang ke ningje thek. Apotsi atok anu kedo Karbi arat do-an atum aphan same laso abang nanglitum un-an rong rup ahavar tin dak kelang an atum nang un-an kaprek prek kachatai pen nanglitum pachetakpo Morning Assam, porphai phli pho ingting rimlo pulote la ingting rimlo along abang ke anuttin tame nangli hem tame rong tame, tovar tame, field tame, hithi kulat tame, kacharli ariso ejang atum tame, osomar atum tame, saru sarlar atum tame, anuttin tame milur isi kekai, la kekai ke kachingri aphan, la kekai ke karju, khei angbong kacharju, charju dak nangpo, charju ak nangpo. Non jongsi charju chelang pulo tangte, laso Karbi Anglong ke kijutlo, chesong abang ta avelo, klem abang ta avelo, kasurrender lo anpar ke. Hala abang jasemet pet ke lasi. Nelitum ke lapulo jo, ko-an kapajut kapajutje abang ke hala ilo lasi. Aphong phong chethan nangkok ason jo, non nelitum aphan arni silom ke nangkangnek choi nangputhot atum dopiklo. Non skin kaheno chengdanglo. Nelitum ke arnivang gym damver atumlo, la gym kedam ta non injection saline nangkepi an ta doctor nangkepon arthu nanglongle set nelitum aphan. Elong pumdet, elong pumdet. Ela pujo. Lasi nelitum ning aklong pensi klem pamelo lasi non abang ke nelitum aphan ke, nelitum klem pu ma nelitum aphan nangro nai ahemphu ta kali. Kachesong apinpo pu ta nokbepo pu, mentuni ta nokbepo mo nangpuri, poho epak ta nangkarvak aphan vangri pu ta pu-etlo, poho ta nangkarvakri, nangro ta nangrori, long live pu ta inut nangpuri, jindabad pu inut ta nangpuri, nang-archo ta nang-archori, non kenangji abang ke Karbi Anglong arat abang anuttin ta angho chingpu noi, Karbi Anglong arat anuttin ta ethebak pi apotlo, why, kopi apotlo, kosonlo, lapen kopipo, lake thom abang anuttin ta arju-ik nangpo, karju nangpo aporlo, apotsi nanglitum dak le vang tame, nangli rong amen nangchethan mele dak vangoi, nangli havar amen nangchethan mele vangoi, nangli havar asongja lo, nangli halaso havar asongja pensi dak ningjepo, lasi dak ke havar 26 asongja atum karjap nangji achatai lo. Ladak nelitum aphan adim nangsikpi, neli tame Kopili ahavar pen, Phelangpi Pator arong amekar pensi neli non nanglitum athengno ningjelo, neli songja ta kali, neli kopine asong along keklem ta kali, neli labangso longle kerai nangji abang, nelong ta arpu dolo, Karbi arpu kedo nangji. Karbi arpu neli along ta do pu halaso chechinisi an neli ta laso angdeng klem lapen Karbi Anglong along kedo-an Karbi pu atum an ke anuttin along ta arpu do-etlo, anuttin ta kamatha atum nangkok asai selo, lakh pho aphan karjak nangji ke nelitum det kali, ilitum kadokave lo, la epai aphan la 10,334 square kilometer labangso along leke rai nangji ke Karbi Anglong along kethe kebi kadokave do-an atum ta anuttin lapu lasi dak content creators atum, YouTubers atum, Facebook page kachepromote atum, lapen kaprek kaprek cheparjan pangphu aphi atum pen chenglok, Karbi Anglong along lo kacharli riso ejang atum, angtan kacharli ariso ejang atum, angtan KSA atum, kadokave do-an atum tame nanglitum ta laso kachingri, kang Karbi angbong non charju nangpo, Karbi angbong charju dak nangpo, koson a-Karbi ma itum, kopu a-Karbi ma itum, kopu nangkachari ma itum, koson ma lasi chingvai dak nangpo, halaso aphan abang nanglitum abang kachingri angthek abang, milur isi abang, Morning Assam anuttin tame kaipo lapen kai-etpo pusi ning theklo si, anuttin tame laso video abang share iktha, anuttin tame pachetak iktha, laso video kelang longle atum ta nanglitum phone pen che-call tame along along chethan iktha, arong arong chethan iktha, nanglitum jirpo jirpi don rap kadokave do-an atum tame nanglitum laso abang dokon iktha tangte. Halahei lasi non ilitum dak kadokave chesong atum an dak si do-ikpetlo, lapu ilitum kadokave lapu daksi angton. To, ningje lang bade theba. Kali cholo, lasi Karbi Anglong arat aphan ta kachiningri, nelitum bang nerkep atum kachesong mane nelitum det pu alam kalilo, itum Karbi arat do-an pu tame nelitum ning isipet pen le chetongdun nang, an detlo, lam ningje un-edetlo. Ningje lang bade. Oh, lalo, lasi isi kachesong kachingri angthek, ilitum non aporlo, je ilitum kesung keboi, non ameme briri aporlo, ilitum ekhei alam ta leroklo, longle phelang, ilitum konbomlo lake madu ta theklonglo, lasi isi kachesong kachingri angthek lapen isi Karbi atum ta ning isi dolo, chingri theklo pu angthek abang mo arni kangsam abang anuttin tame hem along tame, nahok tame klimsomar pen chenglok sarpi sarpo kadokave do-an tame milur abang kekai ravi aphan si neli ahin pen tame chiningrilo, kardom. Lalo, lasi anuttin tame laso abang, milur abang morning asai kaireppo pu laso abang si ning theklo, anuttin tame laso alamthe abang nanglitum abang si kachingri angthek abang morning asai abang si paklang kenang, lapen pulitum birta abang chapik bom nang, lapen jongsi mane apor joi kepina kechoche kechunje vek nai pu kali, kecho atum ta chok, nelitum kechoche atum ke bang kevet, lasi kechoche atum ne kecho atum ta nanglitum dak vang pen lamthe isivet dak vanglo pulo tangte, nelitum aphan kelang aphan kali, dak kevang ke nelitum aphan, pupo ho, ladak kevang ke kachingvai aphan. Nelitum aphan ning nangpathe lapen nelitum aphan nangkero, poho nangkarvak aphan, long live lapen zindabad pu nangpu aphan kali, ladak kevang ke chingvai nang. Kachingvai achatai si pamanlo la. Apotsi minute isivet tame, minute isivet tame nanglitum vang pen ephong lamthe nangchepaklang iktha, ladak nangningje iktha, lalo pulo tangte ilitum lapu pini pon bimlo si kapadusi thesa alam singjepo, la bangkep kachesong aphan nangpangthekri pu pubomlo, bangkep kachesong aphan nangchini nang, chini nangne, bangkep kachesong aphan abangke nanglitum la-an si chini chot nangpo, Karbi atum si kachesong. Ladak abangke la bangkep atum le kachesong le pu hala abang nangli lam kelet kelat mathari, la bangkep ke Karbi Anglong lakh kep a-Karbi atum si hala dak kachesong, tho lakh pho a-Karbi atum si kachesong, 10,334 square kilometer apharman si kachesong, lapen lakh pho a-Karbi si kachesong pu mathari, nelitum aphan dak vang pen ahemphu kachesong melo, nokbepo nokbepi aphan nangkelang pu hala abang nanglitum alam kelet kelat ningje-ikri, vang-iknoi, milur kai-iknoi, la milur kekai ke kachingri angtheklo, halaso dak abang si itum abang chelang pon-iklo na. Lapen indefinite hunger strike ke kechengsi lo, klemkle pinlo, keklem chenglo, Assam angkangpi along ta arjudong, arjudun long-e-lang, laso keklem abang ta lapen padusi neli asapso ningje thuchetpo. Lapen anpar katherak thumi menai kopilo, katherak thumi menai abangke, nelitum pini, komane parok atum jongsi pini press meet call lo konta pini ahem dam-etpo kachingki dam aphan. Mane parok atum jongsi pini press meet call lo kosonte. Ta non abangke itum Karbi hijan atum si pini ke ahokpet abangke ni sirkep pini anchodet nanglangle pulo tangte lason thot aigo lapen angthin kaheno a-CM ke Karbi Anglong along ke avelang. Ningje nangkoklo, ningje nangne alam ta. Ahokpet ke pini CM ke hai. Neli a-party upe. MP noi, MLA noi, CM, EM noi. Pini kachari atum vangsi, komarli, sang han jat tame ho nangtum chonoi. Nangtum to, aphrang anchodet tha to nangtum to. Nangpadok nangpalai ma, nangtum aphrang anchodet klem poti ho, chingvai nang, klem nang. Pu abangsi ahokpet ke nangtum jat nang anchodet tha to. Puta puta methang amonit le, ne so atum saisi lo le, ne keja abangphu lo le pu nangtum aphrangsi to nangtum ancho tha to. Anchodet aphi chingvai nang. Anchodet aphi chingki nang. Klem pon nang pu. Halaso abangsi ning nangpathe aphansi kevang ma pu abangsi. Kevangji ma pu kali, ni sirkep plengdet ta, nelitum aphan nangchingki aphan ke, bang nangpangnek choilok non nangchingki aphan vangvelang. Non anta. Nangchingkiji aphan kevang kali si non abangke, o, drama, acting pu la ko, malak lata chini, ake hai Tuliram Ronghang si ketoi pu. Alangli toi ke, di alangli along keklem dun dum pu laso alam ningje hai pu ke. Nelitum arje nanglangtha acting ma, eme kachekrok nanglangtha. Neli previous la arnisi nini, ya, lapun iru aphrang a-photo mukha nanglang-iklo, neli arje kosonlo. Neli abang kethe kosonlo. Gym kedamlo kecho kacheker nai abanglo neli. Arnisi ok pua isi hini ke kaita kecho abanglo. Ta pini emek kachekrok, skin hala, skin kaheno, kachongphrok ki-ik, hala ereng kaheno nangchengtanglo. La drama pusi pulang. Lapen ethe lamang neli pu-ikdetpo, isi abangke, ladak ke havar 26 havar asongja si chepangthek. East West pu ta pupe. Havar 26 asongja. Tame non, drama tangho, bang ajo 1-2 baji lote an kechocho tangho, bang lapu tangho, laben tangho pu kaningjeje. Laso kaningje, neli aparty pupe. Neli kipu abangke, laso abang drama tangho kechokche pu konat alomlo. Bithung along, Bithung pen non dak nangcheklang atum dopik. Bithung pen ta, ladak non pu, inut kachesong, chesong rapet abangphu ta alang ta Bithung pensi kevanglo. Ta Bithung pen ongnailo nangningjedun atum ta. Kerap pen mane ajo 1-2 baji atum ta non, BJP aparty along keklemdun atum ta, neli BJP aparty amen neli hadak party along keklemdun atum ta, mane itum ke dak lang abong vet nangthon atum ta dolo, mane ketheng nangthon atum ta dolo, mane ke netum ta dolo, tame nangkether ma paso dak mane itum ta vanglo daklo pu atum ta dolo. Even komane komane nga board chairman atum ta pini ke, nelitum aphan direct nangcall kita mane mane aphan ke aning pathe aphan nangpulo. Alanglitum nang labangsi pulo party men enponpedet noi pusi alanglitum nangpuchotlo. Dak karju ke Karbi hijan charju nangpo pu. Even board chairman atum tangho. Mane mane town committee along chairman pu alangtum anta pini lamthe nangpaklang atum dolo. Bithung along pini BJP ongdung keklem atum ta alangtum ta pini laso alamthe abang ahoklo, kesung ahoklo pu ningje nang tame. Akaprek ahavar along itum theklong-e. Labangso non la kachesong along nongno kejo. Kalili kalanglang nangkangnek choi. Ladak lang chinglu adim nangkangnek choi. O kameme hinu nangningje abangke Bithung pen ongthu nailo. Bithung havar pen neli party pupe. Bithung havar pen lasi Bithung arat atum ta. Nanglitum pini Bithung arat atum ta pini nanglitum abang isi abangke kamatha abang apar siknai alam abangke. Pini Bithung along ason sona pini konatsi kejok van kathai kedo. Pini komane a-representative pini Bithung pen mandet ma itum komat bang jok representative aphan itum langslet leke. Pini komatsi CM pini Tuliram Ronghang aso asu apharman itum non chesong pipon bomlo ke ante. Non itum chesong ke lake abangke apharman chot ma. Kali ladaksi laso kachesong alongsi non CM, MP, MLA aso asu ta haladaksi do-etlo. Jonghe tangka le ong ta pini kedamtang a-MP, MLA atum bang ko-an MP, MLA lo Delhi kedodam ke. Kedo ke puthak ra Karbi Anglong si kedo. Non kesar kekri apor ta non Karbi Anglong si kedo. Bang ko-an MP, MLA lo hong kedo ke. Ihut tangka kechun ne pu ahut si tangkring tangkring a-MP, MLA, a-CM dolo ta. Konatlo kedam ke? Nangchele ke Karbi Anglong. Apotsi Bithung arat do-an aphan tame laso abangke nanglitum havar asongja si chepangtheklo pon neli party aphan neli pupe. BJP party along ta mesen atum ta do, Congress along ta mesen atum ta, National Party mat angton heno-et pu kali, me-et pu kali, region along ta angton me-et pu kali, inut heno-et pu kali, itum non chepangthek ke Karbi abangsi ahokpet abangke chepangtheklo. Apotsi ahokpet ke lalo, CM, MP, MLA atum vang pen nangtum anchodet thato. Nangpok chepang chirang ne pu aning kerengno si ahokpet ke. Alanglitum pu nangji pulo tame non abangke kipuji kali nangkangnek choi apak apak. Nangkepu choi apak apak. Nangchingki helo pik alam lo. Kaprek prek anong no mas nangjothu. La anta puthulang atum idik, mass joining along. Mass joining puthu abangke PGR, VGR kachesong ke lake abang tangka kehang aphan chot le pu. Nelitum mentu lake pu, nelitum nangchingki pu. Non le pini le abang ta nelitum bang sirkep ke nangchingki ke pu nelitum pu-etlo. Rat do nai, habe pinpo do nai, rong asar do nangji lapen kadokave rat aso angbong chingki nai pulo ke. Tangka aphan chot nelitum si rai krim ta nelitum ke pini ta, pini arni anta laso kachesong ahemphu ke nelitum chipupe. Nelitum aphan le nangchini nai pu ta pupe, nang-archo ta nangne, nangpathe ta nangne, nangro ta nangne, lapen songja ponok bepo ta nanghok ta nai, chingkiji te songja rat do-an, rong asar rijo do-an chingki rapen nang pusi tangte ladak konatsi tangka lam nam nasi dak le kachepadok lam dak abangpo. Lapuson nang next dothulang si. Morning Assam abangke baji 4 pholom ke anuttin ta milur isi kai, laso milur ke lake nelitum aphan kali, laso milur ke lake nelitum bang sirkep aphan kali, nelitum nangkero aphan kali, laso milur ke lake kachingri isi angthek. Lapen rat khemong charju nangpo pu halaso angthek, lasi laso abang anuttin ta paklangpo pusi ning theklo si, anuttin ta dak live kedam kevang anon bang 200 300 ko-an ma live kedam ke, live kedam an atum ke anuttin along ta Karbi aise lo lapen Karbi arpu abang anuttin chichinoi lapen arpu kedo atum saise lo apotsi kadokave do-an aphan me dome thak me nanglitum labangso alam ardi en pen an nangtum jirpo jirpi do-an ke la milur kekai aphuthak abangke share po, pachetak po lapen chinipo abangsi chini, ning thek. Kangchitlang-it pulote, lapen anisi nini alam kali, non abang arui bat alo, nerkep nangpeng lo. Lasi dak theklo abang ning run hu bas lo, lapen ning tunu pik ladak. Karbi akhei asong pulote, ilitum Karbi atum iposi chitu nui dan ma, bhari a question mark lo la. Ladak abangke amena apharman le asong kali, itum kadokave chinilo. Khei aphansi asong. Pine sakuri hang kali, contract hang kali, bill hang kali. Mane keso aphan, hem pasor aphan pine poisa chehang pite kali. Lasi lason atum, alangtum kadokave Karbi Anglong apharman bangkep karjap aphrang. Laso sahos. Jongsi ilitum jongsi non ining pathe un-e. Jongsi ilitum jongsi la alangtum aphan pachesong nak pute, Karbi akhei aphan ketherak me alam kali ma la. Lasi Karbi arat atum neli anun anun aphan ta choningri piklo, ansi kevang ahut ta neli appeal lo. Lake khei aphansi kesong apot. Choche junje kachesong. Lasi kachesong abangke latum ke metu naki uyup thang boek the. A-issue abang ke complicated pik. Seta itum Karbi akhei reng nangji pulote, laso a-issue abang ke lake, api alo patini vek nangpo. Lapen laso kapatiniji abang ke labang ke, council alongsi arideng do. Council asor abang si ajakong do. Lasi ilitum alangtum chesong along. Cheram de pu alam kalilo. Dak arnivang ta song kaprek kaprek atum, Karbi arat atum nangtum bomlo. Seta la kachesong choche dunje pu abang ni ko-ansi chesong unji ma labang si bahari alam lo. Pini ni nerkep lo pu tong nithom aphi jongsi alangtum angbong inutbak, kopine cheplangdet pote komat lo adai ke. Non ke purikha lason non nikep pachesong nangkok. Chiklo jon pachesong nangkok pute. Alangtum ke chiki angtung alangtum demand alangtum lamchak mane pen longji meme pu. Alangtum kar-i. Laso kachesong along abang ke, laso abang ke alangtum a keheman amang mang pilo yeplangpo. Ako alangtum chebhak ke amang le heman ke lo ke, Karbi arat atum ningje noi, ningje noi. Ladak kadokave political party pen chenglok. Itum ke chingvai, batai, batai chingvai alam lake. Lasi patta kepi ta ho, lapen longle along ka, hala ke, kopine tharle le ta ho, pu chenglok, lapen hala trading license kangthan nangji ta ho pu. Lahai ason dopik ilitum, khei chare komji aphan. Main ke longle aphuthak lo. Lasi laso abang ilitum jongsi chesong pon pameme pute aphrang aphrang chinilo, ba kadokave chinilo, lake mo aphi ave atum abang ke un-elo lake. Iji pusi Karbi Anglong chotpo. Lasi lahai alam ilitum kadokave hamphang asong pen chenglok, ilitum khei asong atum do, KCS atum do, Karbi Lammet Amei atum do, KSA atum do, individually kevang le he. Si chepati na thai beda nangji apotlo seta laso abang karjulong khei la ilitum kachesong angbong pen ilitum chelang nang, ilitum apurkimo ilitum chiphu nang. Hele kaman kachesong kadokave pin abang ersek prunse ilitum chesong lo ta. Lapen ilitum armu chejeng pen chenglok, democratic aron mate itum chesong piklo. Seta laso angbong sitame ilitum kachesong apurkimo chelang-et pen pusitame. Choche junje abang kachesong kadokave pen ajak ading nai abang ke lake, la alangtum kachesong non. PGR, VGR punon, ba trading license aphuthak punon, patta aphi, illegal pen, mane kipi punon, kangthan nangji punon. Lasi lahai alam kadokave pin abang serious pik alam lo abang ke. Lasi longle phelang along pensi non along North East punon, ba pirthe along tame, alun tinum ta longle pherai kecherai, longle phelang kecherai komji aphansi anuttin ta chini cherep, cherai rep. Lasi ilitum jongsi Karbi Anglong pulo jongsi ilitum thurthe de mala thurila. Lasi pini, isi ining kethe mate kachoro nangji ba Karbi Recho aphan. Alanglitum koson pen lone karjulong pen neli kosonsi ladak, kachesong do aphan kajinso pen kechak un-e ter asonthot si alangli ta aning along rolo bon, aning arlo pen kopine matha dolo, seta alangli aja noi, alangtum atoi ani pen chenglok kadokave, pinpomar atum ladak pini angchunsi, ladak aning kepathe tekang, lake lamso alam kalilo. Karbi Recho pu te ilitum Karbi akhei do-an pirthe along, Karbi akhei do-an pen abang ke, alangli abang ke akong lo. Ake thenei abang pusi dak nangsun lo. Lasi ladak abang pen abang ke, dak kachesong do aphan kajinso, amena aso asu atum an, ladak, choche junje pen, ladak, alam karjulong pen ladak kevang pen aning kepathe, lapen alangtum kopi aphuthak si kachesong ma pu kadokave alam nangkarju pen, lapen kesung alam chini pen pensi alangli abang ladak lamthe chipi tekang lo. Alamthe chipi tekang abang ke la council pen jongsi, KAAC pen jongsi kichingki kangtung. Lapen hadak abangsi alam do pute neli ahin pen tame CEM, EM Karbi Anglong, Team Karbi Anglong pen chenglok kadokave kethe keding atum aphan, elected atum aphan, latum aphan nangchingki pipo, lam palepo pu alangli nangchechak tekang lo. Laso thaksi ilitum rong asar atum do, sorkari sorkaman, sorkari gaonbura atum do, lapen pen an, mane asong atum dopik lang Karbi Anglong. So pu nanglo, seta lason nangkachesong jongsi, khei aphan chesong pi pulote, bang bang khei aphan lang nang. Nang Boro atum kachepajui, bang social media along chepost lok lo bang, pirthe, bang palang prong kangklem thekdet. Lasi itum la thangbak ave batai si la kachesong along vang pen ladak aning apathedun nangtodun prong nangtodun ver pu alam ta ave. Seta la-an itum ang keselet lo pute kopi akhei lo itum. Labang Oh, dak nelitum nangkapale nangkok ala abang ke lahelo. Je ladak arat atum mate Karbi Anglong, Karbi akhei ajoine, je ladak ni nerkep kepleng pini. Ladak nelitum so-arlo atum pusitame ladak kedo, ladak akachesong Karbi akhei aphan, Karbi alongri aphan akachesong along nelitum so-arlo atum pusitame ning chekhang un-e pin pen alanglitum aphan ketheklong pen nelitum sitame hem rit che-o pensi ladak so-arlo atum an pusitame osomar kebi kethe pen chibukrok nek sitame nelitum ladak Karbi akhei longri aphan lapen Karbi ilitum jutang jubat pen danglok kadokave akesung along pen kepajokji aphansi nelitum pusitame chesongdunpo. Lapen ke lason helo je non apor nangketang ilitum aphan Karbi Anglong along, Karbi alongle aphelang dokok aputhak sitame ilitum aphan keche kebe aso ilitum ahong jatai along an pini kengkam nangchejor abang ke ning dukpik. Lasi pini laso ove jongsi chesongse pulo tangte, ilitum laso ove chesongse pulo tangte mo iphi kevang isomar isu adin ke ansosi si akesung phopo. Lasi pini ladak ni nerkep chun-et aphi sitame ladak a-Karbi, ilitum Karbi Anglong Karbi atum akachesong pini choche junje pen alanglitum, ilitum kadokave Karbi akhei mekri meklang pen ladak pini varui pusitame alangli CM Karbi Anglong, ilitum non det a-Karbi Anglong a-CM kalilo, Congress adin ahut ta alanglisi CM cholo, lapen ke non kong hiri BJP ta alangli CM. CM chodong aphi sitame ladak a-Karbi, mate Karbi Anglong a-Karbi, West East a-Karbi, pini ladak akesung varui aphi sitame alangli non anta chikimo me kopi apotlo. Alangli Karbi avi kalima, Karbi a-ok kalima alangli. Alangli sita matha nangji, dak alangli sitame akorte lo, amuti lo, Karbi akhei ke, lapen ke angjir lo, arlo lo. Alangli akorte ave ma, angjir ave ma, arlo ave ma alangli. Je la-an ning chekhangthip pen pini ladak choche junje pen pini ni nerkep kepleng alangtum choche junje pen varui aphi sitame alangli pini dak kengkam nangchejorji kopi apotlo. Election nanglelo pulo tangte alangli ke heme jangre tekok teki ta alangli dorkar. Vote ke dorkar mati di alangli. Lasi alangli thoi inglong longri krehini longpat krehini sitame alangli kengkam chejor tangte haladak vote hangdamthe. Pulo tangte pini ke ladak ke vote kehang adim kalilo ho, Karbi akhei akesung lo. Kopi apotsi alangli non anta kengkam nangchejor un-edetlo. Alangli pini ke along along a-meeting abang ke damthe. Meeting abang ke alangli pini joining program pulo tangte alangli mek jangje no jangje sita damthe. Sita pini ladak ilitum Karbi alongri apharman kachesong along alangli kopi apotlo vangvedet ke. Lasi alangli matha pame nangji. Mo kevangji apor ke non ateng jongsi alangli choklem bom pulo tangte kevangji apor ke alangli CM kalilo. Alangli arpu pen ta keso nangden thekthe. Lasi alangliphan choningrilo, je pini jongsi alangli pini pen aprapjin pen jongsi alangli ladak laso ahong jatai along alangli kengkam nangchejorji pulo tangte nelitum Karbi Anglong along kedo aso-arlo an chibukrok nek nelitum osomar chevan pensi ladak ahong jatai along nelitum ni ko-an do nangji ma nelitum dodetji ladak, ni ko-an chesong nangji ma chesongdetji. Alangli inut CM Karbi Anglong ahemphu lo. Pulo tangte alangli Karbi Anglong East West a-Karbi Anglong along alangli ahoi adui alangli chelang pame nangji ke. Longle phelang ta alanglitum alongsi ahat dolo. Council along ko-an ma kedo-ansi alanglitum alongsi ahat dolo mati. Pulo tangte alanglitum kopi apotlo pini arni anta ladak kengkam nangchejor un-edet ke. Karbi akhei akesung alangli chinine ma. Tangka poisa helo ma alangli kachini. La PGR VGR along kedo a-Bihari bang akhei atum aphan an ke alangli vote bank tong achibi ma. Laso apotsi alangli dak kengkam nangchejor ahedet ma. Laso abangsi nelitum abang ipu angtung. Lasi alangli pusitame pini angbong mate penap angbong la arnisi nini angbong dak jongsi kengkam nangchejorji pulote ansose nelitum so-arlo asong atum pusitame so-arlo kadokave an nelitum ke thurpak pensi la ansose si chesong nelitum ke. Nelitum ke ladak non kedo bom pini an ni nerkep nelitum inut so-arlo bongso do lapen ke ik atum bang sirkep do. Laso angbong jongsi komatlo ne abangphu komatlo ne abangpi jongsi ansose ok pran kesodet mate pine pina jongsi dolo pulo tangte Karbi Anglong team CM pen danglok anuttin la council along kedo abangphu abangpi an ke adai che-en nangpo. Jongsi adai che-en-e pulo tangte nelitum ke council si mekai chokpo. Chu kedamtang ta mekai-etlo, mekai-etlo ako puthot nelitum so-arlo atum thurpak pensi laso council ke suli lelo, laso CM ke suli lelo pu pensi nelitum ke mekai dam chokpo. La-an ajakong thurpo nelitum. Nelitum so-arlo asong ahin pen kipuji abang ke lalo, chingjinso meme kadokave dak aparnisi pen ni nerkep keplenglo pini an ladak kedo. Itum akorte sitame inut do, la non alangliphan abang ke ingjinso memelo, dam unji ma, un-e ma, kithiji ne, kerengji ne, laso alongsi dolo. Anchot ta kalilang, chinghon la ikmar atum anta lason saidelo, mane atum kethur un-e pin atum sitame dolo. Lasi ladak non langdamlo pulo tangte non la neli phi kedo-an abang ke dak tebok terai atum saidelo, neli abang mate dak kali, neli tove si kevang. Neli ning chekhang un-e ajoine si neli sitame vangjuilo, aparnisi tame netum vanglo, niphok kechok arni tame nanghumrilo, dak nanglanglo. Sitame laso ahut abang ke netum ke chevoi thuphitlo, netum Diphu along chedam thujuilo, sitame tove abang ke netum vang thujuilo, tove pen abang ke neli tame dak dokoklo, ning chekhang un-e hala korte aphan sitame ingjinso do. Laso ajoine si dak dodunkoklo tove pen abang ke. Chingjinso memelo lapu ajo jirlo phirlo sitame dak tebok terai atum abang ke vangpo, dak ardi nangpidunlo ajatlo, non ta langdamlo nang la nephi kedo-an abang ke dak tebok terai atum saidelo, alanglitum ke kopilo kevan van pulote lang lahai netum aphan dak nangthonlo, dak kedo atum aphan lang si nangthon chochotlo, kecho abang ke anpo abang ke chochedetlo mati di bangphutin sitame an abang ke chochedetlo, alanglitum ladak nangkachesongdunlo lapu ta, lasi la-an sose solangdo Karbi Anglong arat kedo-an atum sitame non abang ke vangoi nangchetonoi, recho ta pini nangsuntanglo, recho nangsun-etlo, habe haren atum longri krehini sar habe atum tame nangsun-etlo, tangte pi apotlo pini arni Karbi Anglong angkang arecho pulone itum a-CEM sitame recholo. Hala an atum ne kevang thek la alangli pi apotlo ladak vangvedet ke. Nangjinso se ma. Dak kedo atum aphan ingjinso se ma. Nelitum monit jongjong atum ne ke kangjinso thek. Ante alangli ingjinso sedet ma. Alangli ke an choche ma. Alangli arnivang ok an cho pen hala dak kedo joi ke nangnelo. Along kaprek kaprek mai meeting kedam thek seta dak kevang thekthe. Dak ke netum dak akar-i atum ke kaiketa arnivang tame social media along thanlo je. Nelitum aphan ke dak non amat eviction vek nangji. Non amat lason lapu klem nangji puke ladak atum hanghe. Kadokave angkangpi aphan si kachesong. Lasi lam ethe nangchingki nangpo ladak. Nangchepak dak nangthan nangpo, tokjir pen netum klempo pu alam chak nangkachepi aphan, ladak rat aphan nangkachingkiji aphan vanglo pulote netum ning ingsampo pusi arnivang sitame hangkong ante pi apotlo non anta vangvedet. Ni nerkep an an kechochedet ke dhemali kali tiho. Arnisi an kechochedet hedi thilotji. Do thekthe lang kejun chotchot ke kosonlo monit kereng unji. Labang matha pame kara prapjin pen klemvoi pusi neli ahin pen abang ke choningrilo, lapen ladak kevang atum aphan an aphan abang ke kachoro si kachoro thulo, alangtum osomar kebi kethi chibukrok nek si alanglitum abang ke vanglo, ajo ta vangpo, dak nangdodunpo, do ma dopo dampo, alanglitum do thekthe, ahem ta chido thek vangvedetlo alanglitum hedi, dak lapuson kedo pen ajoksi alanglitum sitame chido thekthe, ahem an chodam thekthe, chotun chodang thekthe, lason angdeng si dolo latum kadokave sitame. Lason pensi alangtum sitame dak arni arni tame hedi dak hedi nangchepadukdunbomlo, latum vangbomlo. Lasi lahai pen mathara osomar kebi kethi jarpimar atum ahem akam chibikok pen kevang thek lapusi Karbi Anglong arat aphan abang si non abang neli abang choningridun thulo, vangthutha, la-an sose armu vangthunoi, labang lo neli ahin pen. Konat arong mena komarli nangtum ke? Kurbi an ma? To. To komarli. Itum Karbi tangte Karbi abang tang kring ni hode ho. Ning isi tunang kono ni. Karbi tangte Karbi. Bangso kachesong ke ilitum anuttin abangphu bangphi sitame ning do nangji, thurpak nangji, ilitum thurpak Karbi nangji. Kachesong lasi nangbarnon, Karbi do-an ta nangbarnon. Nelitum heloving ho, kolongan na ne ilong inut pen nelitum. To. Ining dono dak pensi nelitum ta chethang un-e pensi rat kachesong lo. Yo, alanglitum theng sitame vanlo yo. Akhai do-an ta. Kangsam me chinghi aphan alanglitum. Surup piklo alanglitum aphan. Oi. Methang Karbi akhai chijinso duk ajoine si nelitum ta. Oi. Episo eso chibigangkok kok sitame nelitum ta dak anang pali dun. Ano. Si don atum rap atum anuttin abangphu bangphi sitame ladak nangkapali thaiji nangkachingvaiji aphan si choningrilo. Karbi kedo-an arat atum sitame. Kuni marli atum ta theng keroi lok le yo. Theng-ong piklo di kevan. Ai ta. Ta, ta. Choro lo. Oi. Kachesong te ning ni kali. Te ning ni. Ning nangpo. Langpon amat, ethe chingki chingki dok tama ke nanglitum ta kangsam, apor ako kangthu nanglang mati. Duit nang ho. Mo pen,